E^li^yaa gorngv mbuox baeqc fingx, Daaih yie naaiv maah! Ninh mbuo ziouc mingh ninh wuov. E^li^yaa ziouc zorc Ziouv nyei ziex-dorngh, weic zuqc ziex-dorngh mbaang mi'aqv. Liuz mbuo gorngv taux zorc ziex-dorngh. Zorc ziex-dorngh. Naaiv ziex-dorngh se haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv ziex-dorngh se haaix nyungc nyei fai? Ziex-dorngh naaic zoux haaix nyungc? Mbuo buatc yiem Ging-Sou ninh mbuo longc norm ziex-dorngh zoux haaix nyungc? Buov ziec, buov saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm ziex-dorngh. Naaiv ziex-dorngh Janx nyei waac ninh yaac gorngv bàn thờ nor zung nzengc oc. Zung nzengc wuov zaangc mienv nyei, ninh mbuo yaac heuc bàn thờ. Liuz mbuo mienh nor mbuo gorngv mienh baaih liuz, mbuo Janx waac yaac heuc bàn thờ. Mv baac yiem ih zanc Ging-Sou gorngv norm ziex-dorngh naaiv yaac, Janx nor ninh mbuo yaac heuc bàn thờ. Mv baac mbuo mienh waac nor mbuo heuc ziex-dorngh, se benx wuov buov ziec ga'naaiv nyei nzox oc. Ih ndorm mbuo oix gorngv taux ziex-dorngh se mbuo nyei hnyouv. Mbuo norm hnyouv beiv hnangv ziex-dorngh, buoqc zaangc nyei dorngx, jaa-dorngx longc fu-sux Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei hnyouv naaiv benx ziex-dorngh. Hnangv naaic mbuo oix mangc gaax ziex-dorngh naaiv. Jangx Ging-Sou gorngv longc haaix nyungc caux haaix nyungc ceix oc? Longc haaix nyungc ceix? Maaih haaix nyungc camv nyei oc? Zueih yietv zueih nyeic nyei oc. Zorqv la'bieiv 12 norm daaih ceix, liuz zorqv zaangh daaih lapv jienv yietv nyeic nyei faaux, zorqv ngongh daaih hngaqv yietc nqanx yietc nqanx, an jienv maaih yietv maaih nyeic nyei faaux, zoux ziangx liuz oc, zorqv wuom dox, dox jienv liuz daux gaux, buov. Liuz zorqv douz diemv oc, E^li^yaa zorqv douz diemv oc. Zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv taux mv norm ziangh hoc maaih mbu'ziex dauh Mbaa^an nyei sai mienh oc, dongh wuov deix nqorngv-nqaang mbuo zoux ndau zuoh oc, deix naaic benx Mbaa^an nyei nqorngv-nqaang. Ninh mbuo zoux zuoh naaic deix nqorngv-nqaang sai mienh naaic maaih 450 dauh, mv baac yiem Tin-Hungh mv bung nor kungx E^li^yaa ganh nduqc dauh. Ninh mbuo yiem haaix norm dorngx? Dorngx dauh yiem haaix? Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Kaan^men oc, mbuo nyei houx-dauh nzaangc domh nzaangc Ging-Sou gorngv oc, E^li^yaa yiem Kaan^men Mbong. Kaan^men Mbong ih zanc mbuo buatc ndau beih faanx yiem dongh wuov dimv jienv ndunh siqv nyei wuov oc. Yiem naaic mbong. Liuz mbuo mangc cuqv maengx bung mbuo mbuov wuov deix naaic benx koiv, mangc cuqv ndiev naaic domh koiv. Yiem naaic norm mbong naaic mv waaic hlang nyei oc. Ninh mbuo mangc njiec buatc ndiev koiv nyei. Mv norm dorngx naaiv ninh mbuo zaangc Mbaa^an zienh camv gau yiem naaic. Liuz aqv, ninh mbuo mingh naaic zaangc Mbaa^an zienh, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh yaac mingh naaic zaangc Mbaa^an zienh. Mbuo hiuv duqv gorngv norm deic-bung naaiv zinh ndaangc daauh dangh, daauh dangh naaic benx yietc norm Kaa^naa^an Deic-Bung hnangv. Mv baac nqa'haav daaih hnangv haaix nor, yiem Saa^lo^morn zoux hungh njiec daaih nqa'haav hingv oc, deic-bung waaic bun nqoi zoux i nqaang. Mv jiex Gaa^li^li nqaang benx I^saa^laa^en Deic-Bung. Liuz mv ndiev nqaang heuc Yu^ndaa oc. Mv ndiev nqaang heuc Yu^ndaa. Hnangv naaic mv jiex nqaang I^saa^laa^en maaih 10 fingx. Yiem mv ndiev Yu^ndaa maaih i fingx. Hnangv naaic ninh mbuo nyei guoqv mbaaix aqv, bun nqoi zoux i guanh. Ninh mbuo maiv juangc benx norm guoqv. Mbuo hnamv daaih guoqv zaangc bun nqoi nor, maaih dongh hnyouv nyei fai? Maiv dongh oc. Meih yaac maiv bieqc hnyouv yie, yie maiv bieqc hnyouv meih. Liuz aeqv, mbuo maaih gorngv doqc bun doic, maaih dangh doic, ziex nyungc nyei oc. Hnangv naaic ih ndorm mbuo oix hoqc taux naaiv, weic haaix diuc zorc ziex-dorngh? Da'yietv nor, dongh dauh dorn, weic haaix diuc zuqc zorc ziex-dorngh? Yiem wuov faah ziepc yiemc wuov jang, mbuo doqc mbuo buih wuov oc, E^li^yaa zorc ziex-dorngh. E^li^yaa heuc baeqc fingx daaih ninh wuov bung oc. Liuz ninh mbuo ziouc daaih. Daaih liuz ninh hnangv haaix zoux? Ninh zorc ziex-dorngh. Weic haaix diuc zorc? Ging-Sou jang mbuo buih wuov ninh gorngv weic zuqc ziex-dorngh mbaang waaic aqv. Ziex-dorngh naaiv haaix nor mbaang, haaix nor waaic? Ninh ganh waaic fai mienh mborqv waaic oc? Hnangv naaic mbuo aengx mangc yiem wuov Ging-Sou. Ging-Sou yiem wuov 16 zaang 30 taux 33 yiemc mbuo juangc jienv kiu nzuonx daaih mangc. Yiem naaic jang mbuo doqc wuov jiex daaih gorn bung 16 zaang 30 taux 33 wuov yiemc. Mbuo koi duqv hingh nor, juangc jienv mangc hingh nor, yie doqc. 30. Ziux Ziouv mangc, O^li nyei dorn, Aa^hapc, zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix yietc zungv hungh. 31. baamz zuiz hnangv Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, baamz nyei zuiz. Ninh corc funx benx faix-fiuv sic, aengx longc Sai^ndorn Mienh nyei hungh, Etc^mbaa^an, nyei sieqv, Ye^se^mben, zoux auv. Orqc, yaac jiez gorn fu-sux zaangc Mbaa^an zienh. 32, ninh yiem Saa^maa^lie ceix Mbaa^an nyei miuc-biauv, yaac weic Mbaa^an ceix norm ziec-dorngh yiem wuov norm biauv. 33, Aa^hapc zoux nyei, Aa^hapc zoux norm Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx, yaac zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, qiex jiez haic. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv weic haaix diuc oix zuqc zorc ziec-dorngh, se weic laaix naaiv dauh Aa^hapc Hungh dorh Mbaa^an zienh bieqc daaih, bieqc naaic I^saa^laa^en Dungx daaih zaangc. Liuz, zaangc ninh mbuo mv daan dauh hungh diex, mv baac liemh zuangx baeqc fingx caux jienv mingh zaangc wuov dauh Mbaa^an zienh. Liuz ninh mbuo ziouc bungx ndortv ziec-dorngh, dongh zaangc Tin-Hungh norm ziec-dorngh naaic ninh mbuo maiv mingh aqv, maiv zoux, cingx daaih waaic mingh. Mbuo hiuv duqv norm ziangh hoc naaiv lungh ndiev maaih haaix nyungc sic. Norm ziangh hoc doix jienv lungh haanz buo hnyangx bienx. Lungh haanz buo hnyangx bienx. Weic haaix diuc lungh haanz? Weic zuqc naaiv deix I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz leih go Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh oix bun lungh haanz daaih mborqv njaaux ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc taux orqc, naaiv deix sic, norm ziangh hoc deix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zaangc Mbaa^an zienh camv gau, zaangc Mbaa^an zienh hlo gau. Hnangv naaic mbuo buatc taux Aa^hapc Hungh dorh, jangx mbuo Ging-Sou gorngv ninh dorh wuov Mbaa^an zienh bieqc wuov Saa^maa^lie, bieqc Saa^maa^lie Saengv daaih zaangc, daaih ceix norm Mbaa^an biauv yiem naaic bun I^saa^laa^en Mienh zaangc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv I^saa^laa^en Mienh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, yaac aengx zaangc zienh. Zaangc Tin-Hungh caux aengx zaangc zienh caux jienv. Yiem 18 zaang 21 yiemc, jangx mbuo duqv doqc jiex daaih wuov. 21 yiemc wuov naaiv haaix gorngv, mbuo aengx mangc nzuonx. E^li^yaa mingh nitv fatv zuangx mienh, dorng jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo nyei hnyouv oix mbungh mbienv naaiv deix i diuh jauv taux haaix zanc? Se gorngv Ziouv se Tin-Hungh, gan ninh maah! Mv baac se gorngv Mbaa^an se Tin-Hungh, gunv gan ninh aqv. Zuangx baeqc fingx maiv dau yietc joux. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo norm qangx naaic za'gengh leih go Tin-Hungh gau oc. Tin-Hungh nyei douc waac mienh naaic ninh mbuo zungv maiv dau. Hnangv naaic nor ninh mbuo za'gengh dingc hnyouv zaangc Mbaa^an zienh. Mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo zaangc Mbaa^an zienh, mv baac ninh mbuo corc se zieqv duqv haaix dauh se Mbaa^an zienh, haaix dauh se Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo zaangc Mbaa^an nyei zienh, hnangv naaic nor dorh Mbaa^an nyei leiz, Mbaa^an zienh nyei leiz daaih zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo dorh Mbaa^an zienh nyei leiz daaih caux jienv zaangc Tin-Hungh. Maaih nyei fai? Mbuo sienx gorngv ziangh hoc ninh mbuo longc Mbaa^an zienh nyei leiz bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv. Ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, norm ziangh hoc mv deix I^saa^laa^en Mienh gorngv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mv zeiz zaangc Tin-Hungh, mv baac zaangc Mbaa^an zienh. Ninh mbuo zaangc Tin-Hungh maiv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo nyei ong-taaix. Ih zanc ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc nyei Tin-Hungh mv baac se benx wuov mingh zaangc Mbaa^an, mingh zaangc zienh, zaangc mienv hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh liuz norm ziangh hoc gorngv taux mbuo, mangc taux mbuo ganh nyei domh mienh buonc, ih ndorm mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo zaangc haaix dauh? Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh fai zaangc Mbaa^an zienh? Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh fai daaih buoqc zaangc mienv? Hnamv daaih ndorm gorngv daaih, gorngv zaangc nyei lorqc. Hiuv duqv gorngv daaih mangc ziangx mbaeqc daaih ziangx zuqc camv dauh nyei. Mbuo ni mbuo zaangc haaix dauh? Zinh ndaangc mbuo buatc taux gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zaangc jiex mienv dongh wuov gu'nyuoz torngx. Zaangc jiex mienv liuz mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih liuz mbuo aengx ei jienv mienv nyei leiz nor zaangc Tin-Hungh. Mbuo sienx, mbuo ih zanc Yesu mienh mv baac aengx dorh mienv nyei leiz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Zoux leiz benx zinh ndaangc mbuo zoux yienv hnangv wuov liuz, ih zanc mbuo aengx dorh daaih mbuo zoux leiz-baaix naaiv oix zuqc naaiv. Mbuo sienx liuz Yesu naaiv, zinh ndaangc mbuo sienx mienv wuov hnangv wuov liuz, ih zanc mbuo sienx liuz Yesu mbuo ziouc oix zuqc aengx hnangv wuov maaih norm loz-hnyouv. Sienx liuz Yesu, Yesu hingh jiex mienv aqv. Hingh jiex zuiz, hingh jiex aqv beiz, hingh jiex baamz, hingh jiex orv sin liuc, m'zing liuc, buatc guaix ziex nyungc jauv. M'deix naaic mbuo mv zuqc dorh daaih zaangc, mv baac mbuo corc aengx sienx, aengx longc m'deix leiz, aengx longc naaiv nyungc leiz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, daaih zaangc Tin-Hungh. Naaiv se mbuo hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor zaangc Mbaa^an ziec. Jiex gorngv jiex daaih nor, Saadaan zoux gong yiem leiz-baaix dorngh. Se gorngv mbuo mv zien-zien mv longx-longx nyei buoqc zaangc, mbuo haih buoqc zaangc Saadaan, mbuo haih buoqc zaangc mienv. Maaih nyei fai mv maaih? Yie yiem, yie souv jienv naaiv yie mangc njiec nor, yie mv hiuv haaix dauh zoux haaix nyungc lorqc. Mv baac se gorngv gorngv zuqc nor tov zuiz oc. Mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo mingh zoux guenx leiz-baaix. Zoux gau guenx za'naaic mv haiz caux nyungc, mv haiz caux nyungc yaac mv haiz dongz taux hnyouv. Mbuo mingh buoqc zaangc naaic hnangv mingh koi wuic nor. Mbuo hiuv duqv koi wuic, Janx gorngv đi họp, mingh họp, họp thôn, họp phụ huynh. Yie tov naaic deix mbuo, mbuo daaih buoqc zaangc caux mbuo mingh họp naaic, benx yietc dongh wuov yietc nyungc fai ganh nyungc nyei? Ganh nyungc. Mbuo mingh buoqc zaangc naaic ganh nyungc, mingh họp mingh koi wuic naaic ganh nyungc. Mbuo mingh wuov weic muangx mienh, muangx jien-fouv gorngv nyei fienx, oix zuqc naaiv haih zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh mbuo mangc mv buatc dauh hlo jiex nyei maanc hungh nyei Hungh, Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv longc hnyouv nyei buoqc zaangc ninh, mbuo haih, mbuo mangc mv buatc naaic mbuo mv gamh nziex oc. Weic zuqc Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc. Kungx buatc yie fai naaiv dorh leiz-baaix, kungx buatc ih zanc jiu-baang fin-saeng qaqv zunh doz, buatc maaih ziex dauh caux daaih daux gaux, mbuo mangc buatc deix hnangv. Mbuo naaic zoux weic dongh deix gong-mienh hnangv, mv zeiz weic Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex deix hnangv, mv zeiz gamh nziex Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Gamh nziex mienh, gamh nziex Tin-Hungh oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh Tin-Hungh dongh mangc mv buatc, ih zanc ninh caux jienv yie yiem, souv jienv meih mbuo nyei nza'hmien, yiem jienv meih mbuo mbu'ndongx, Singx Lingh caux mbuo yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc gamh nziex jienv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mangc taux loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh dongh Ziouv Yesu gaengh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh sai mienh mv cing-nzengc, bieqc cing-nzengc jiex wuov qongx, ninh liemh zeih daic norm ziangh hoc, mv zeiz zoux nziaauc oc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daaih buoqc zaangc mv zeiz daaih nziaauc, mv zeiz daaih la'guaih zoux sung leiz hnangv. Oix zuqc za'gengh gamh nziex jienv nyei zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic hlo jiex cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc ninh naaic oix zuqc longc hnyouv, longc Singx Lingh, longc zien leiz zaangc. Zueiz jienv naaiv, meih maiv zaangc Tin-Hungh, maiv ceng Tin-Hungh nor, meih daaih buoqc zaangc Saadaan fai Mbaa^an Ziec. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh nor, mbuo daaih buoqc zaangc Saadaan. Weic zuqc haaix nor? Haaix nyungc yiem ih zanc mbuo nyei miuc-fangx, mbuo nyei zienh naaic mbuo mangc mv buatc. Mv zeiz dongh wuov zoux daaih yiem wuov miuc-biauv. Mv baac mbuo nyei miuc-fangx yiem mbuo nyei điện thoại. Mbuo maaih camv dauh bieqc daaih buoqc zaangc mbuo, zorqv mbuo điện thoại daaih mangc phim bậy bạ, muangx nhạc bậy bạ, janx waac gorngv xem phim bậy bạ, nghe nhạc bậy bạ, liuz zei game, mv deix jauv. Meih hnamv daaih norm ziangh hoc meih buoqc zaangc haaix dauh? Se gorngv meih bieqc daaih meih guv jienv m'zing, meih nyei mbuox nanv jienv điện thoại zei game, jiez gorn zoux leiz-baaix taux ziangx, meih daaih buoqc zaangc haaix dauh hnangv, mv zeiz Tin-Hungh. Meih buoqc zaangc dauh zienh hnangv, mv zeiz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh se oix zuqc naaiv haaix nor zaangc. Mbuo naaiv haaix nor zaangc, mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc nyei mbuo zaangc Tin-Hungh oc. Da'nyeic kang, hnangv haaix nor ceix zorc jiex dorngh? Mbuo buatc yiem wuov 30 wuov yiemc, hnangv haaix nor ceix zorc jiex dorngh? E^li^yaa gorngv mbuox baeqc fingx, Daaih yie naaiv maah! Ninh mbuo ziouc mingh ninh mbuo. Norm ziangh hoc E^li^yaa heuc zuangx mienh daaih. Lungh ndorm heuc ninh mbuo maiv daaih, maiv dau. Njiec aanx heuc ninh mbuo daaih aqv. Njiec aanx heuc ninh mbuo daaih. Norm ziangh hoc lungh ndorm heuc ninh mbuo mv dau, jangx 21 wuov yiemc wuov, E^li^yaa gorngv, Se gorngv Mbaa^an se Tin-Hungh nor, meih mbuo zaangc aqv. Se gorngv Ziouv se Tin-Hungh nor, oix zuqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac zuangx baeqc fingx maiv dau yietc joux. Liuz ih hitv yie an nyei ziangh hoc, E^li^yaa heuc, ninh mbuo ziouc daaih, ziouc mingh E^li^yaa wuov bung. Weic haaix diuc? Ninh mbuo jiez gorn zieqv duqv gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zaangc Mbaa^an se maiv zeiz Tin-Hungh. Ninh mbuo jiez gorn zieqv duqv deix. Liuz mbuo buatc yiem wuov 26 yiemc, 29 yiemc mbuo aengx doqc oc, 26. Ninh mbuo ziouc zorqv yietc dauh dongh dorh daaih bun ninh mbuo nyei ngongh gouv liuc leiz ziangx nzengc. Yiem lungh ndorm ninh mbuo heuc Mbaa^an nyei mbuox taux lungh aanx. Ninh mbuo heuc, O Mbaa^an aah! Dau yie mbuo maah! Mv baac maiv maaih haaix dauh haaix nyungc qiex, maiv maaih haaix dauh dau. Ninh mbuo yaac huing jienv ninh mbuo nyei ziec-dorngh caangc heix. 29 yiemc. Njiec aanx ninh mbuo njoh njoh njaih njaix nyei heuc jienv mingh taux lungh maanz hmuangx ziec nyei ziangh hoc, mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex mbui, maiv maaih haaix dauh dau, yaac maiv maaih haaix dauh muangx. Liuz norm ziangh hoc ninh mbuo buatc Mbaa^an maiv dau ninh mbuo oc, mv tengx duqv haaix nyungc ninh mbuo, ninh mbuo ziouc zieqv duqv deix aqv, hiuv duqv gorngv maiv zeiz, Mbaa^an se maiv zeiz Tin-Hungh. Liuz norm ziangh hoc E^li^yaa heuc, ninh mbuo ziouc mingh E^li^yaa wuov bung oc. Mingh nitv fatv, maaih eix leiz gorngv zieqv duqv se Mbaa^an se Tin-Hungh fai Tin-Hungh se Ziouv se Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo hiuv duqv haaix dauh se benx Tin-Hungh, haaix dauh se benx Mbaa^an oc. Liuz norm ziangh hoc ninh mbuo jiez gorn zieqv duqv deix, jiez gorn goiv hnyouv aqv. E^li^yaa heuc ninh mbuo daaih fatv. Zinh ndaangc ninh mbuo caux wuov Mbaa^an wuov deix sai mienh yiem wuov bung, jangx mbuo mangc fangx. Ninh mbuo souv yiem Mbaa^an zienh nyei sai mienh wuov bung. Liuz ih hitv norm ziangh hoc E^li^yaa heuc ninh mbuo ziouc jiex E^li^yaa sai mienh naaiv bung oc. Norm ziangh hoc ninh mbuo daaih zoux haaix nyungc? Daaih gapv doic, daaih benx bieqc benx juangc wuov jauv mienh. Janx waac gorngv cùng phe, cùng một phe. Nzunc hnoi ninh mbuo daauh daaih gan E^li^yaa wuov phe, wuov jauv. Hnangv naaic ninh mbuo juangc jienv zoux haaix nyungc? Naaiv bun cing gorngv ndaangc mbuo oix jiez gorn buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc maaih dongh hnyouv, bieqc hnyouv doic. E^li^yaa heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo ziouc daaih, daaih taux juangc jienv caangh laangh, juangc jienv horpc fiem dongh eix, juangc jienv ceix, juangc jienv zorc ziex dorngh. Kungx E^li^yaa ganh maiv haih zorc duqv norm ziex dorngh ziangx, weic zuqc maaih ziex nyungc gong. Mbuo buatc taux a'jang Ging-Sou gorngv, a'dangh mbuo gorngv taux oc, oix zuqc juangc jienv ceix, juangc hnyouv nyei horpc fiem dongh eix, zorc ziex dorngh. Hnangv mbuo jiu-baang doic, mbuo ganh lunx dauh naaic maiv haih ceix mbuo ganh jiex. Mbuo qiemx zuqc ganh dauh ceix mbuo, ganh dauh yaac qiemx zuqc mbuo ceix ninh. Laanh ceix laanh nyei sienx fim se laanh borng laanh lomh nzoih juangc jienv zorc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ziex dorngh. A'jang gorngv mbuo nyei hnyouv naaiv se benx ziex dorngh bun Ziouv. Mbuo oix zuqc zorc mbuo norm hnyouv, zorc mbuo norm loz ziex dorngh, dongh zinh ndaangc mbuo dorh mingh zaangc Mbaa^an zienh mbaang waaic mi'aqv. Ih zanc mbuo oix zuqc zorc. E^li^yaa zoux haaix nyungc ndaangc ninh oix buov ziec bun Tin-Hungh, 30 yiemc mbe wuov joux. Ninh zorc ziex dorngh. E^li^yaa zorc ziex dorngh, buov ziec bun Tin-Hungh. Ndaangc ninh oix buov ziec bun Tin-Hungh, ninh oix zuqc zorc norm ziex dorngh laaix. Oix zuqc mingh zorc longx ndaangc cingx daaih haih buov, zorqv ngongh daaih, hngaqv daaih, an jienv zaangh hmuangx nor buov ziec bun Tin-Hungh. Maiv zeiz la'guaih dorh norm, maiv haih dorh, maiv haih longc wuov norm loz ziex dorngh dongh mbaang waaic wuov mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Oix zuqc zorc longx ndaangc. Mbuo yaac fih hnangv naaiv maaih leiz gorngv mbuo maiv haih dorh mbuo norm loz ziex dorngh waaic wuov daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo maiv haih longc mbuo nyei loz hnyouv dongh zinh ndaangc zaangc mienv norm hnyouv nyungc fiem-fingx daaih zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo nyei hnyouv haaix norm dorngx waaic, haaix norm dorngx laih hlopv, oix zuqc zorc, oix zuqc nzaaux nzengc, mbenc sung ndaangc, bieqc daaih buoqc zaangc. Oix zuqc zorc ndaangc, mbuo cingx daaih haih dorh daaih longc oc. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc zorc ndaangc, nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo mbenc sung mbuo nyei hnyouv, bieqc daaih maiv maaih nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv dongh mbuo daaih zueiz jienv naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Maiv maaih nyungc daaih la'nyauv mbuo hnyouv sung nyei mangc dingc dauh Tin-Hungh buoqc zaangc. Maiv maaih nyungc baeng mbuo. Mbuo mbenc sung mbuo nyei hnyouv nyei jaa-sic longc buoqc zaangc. Jaa-sic longc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh, mbuo nyei ziex dorngh, ih zanc mbuo nyei ziex dorngh se norm biauv dongh mbuo duqv zueiz jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc mbenc sung ndaangc, oix zuqc liuc leiz ndaangc, oix zuqc zorc ndaangc, liuz ih ndorm mbuo cingx duqv bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv yiem naaiv. Mbuo hiuv duqv zorc naaiv maiv haih zorc. Yiem a'hnoi, yiem diex dingc ninh mbuo oix zuqc daaih cuotv, daaih sortv dieh sortv dangx, sortv ndau, fioux njang nzengc, bun mbuo ih ndorm jiu-baang doic daaih buoqc zaangc. Naaiv se mbuo nyei ziex dorngh mbuo daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz cuotv liuz naaic, oix zuqc liuc leiz, oix zuqc mbenc ndaangc haaix nyungc. Mbuo buatc taux Fi^lipv^sai mbenc zunh doz nyei waac yiem wuov norm tengx haaix, mbenc daaih taux ih hnoi. Mbenc siec hnoi gu'nyuoz, mv baac dorh daaih gorngv 30 futv yiem naaiv. Ninh mbuo oix zuqc corng, oix zuqc samx, oix zuqc nziuc, oix zuqc zaah mangc, haaix joux benx gorngv, haaix joux benx longc, nzutv zunv daaih longc, yietc joux dorngx duqv 10 joux. Yietc joux hnangv dorngx duqv 10 joux. Zorqv 10 joux daaih nzutv zunv zoux yietc joux gorngv. Hnangv naaic cingx daaih mbuo jiu-baang doic ih ndorm zueiz jienv naaiv, mbuo mv zeiz kungx zueiz jienv kungx kungx naaiv. Zueiz jienv muangx mienh gorngv, muangx fin-saeng gorngv, mbuo yaac zuqc corng jienv mingh. Ninh gorngv joux waac, ninh eix leiz mv zeiz kungx yiem naaic nduqc joux hnangv, mv baac maaih 10 joux yiem naaiv. Hnangv naaic zorqv 10 joux daaih nzutv zunv gorngv yietc joux yiem naaiv, cingx daaih longc 30 buonc gorngv yiem naaiv. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbenc ndaangc, liuc leiz ndaangc, mbenc sung ndaangc, bieqc daaih buoqc zaangc. Dorh leiz-baaix nyei mienh, mbenc nzung nyei mienh, yiem tengx naang mbenc ziangx nzung daaih, mbenc ziangx yietv nyeic, mbenc haaix diuh nzung, yietv nyeic hnangv haaix, faaux daaih dorh leiz-baaix gorngv haaix nyungc waac, gorngv haaix joux, oix zuqc hnamv ndaangc. Mv zeiz bieqc daaih zoux leiz-baaix cingx daaih fiev yietv nyeic cingx daaih lorz nzung. Faaux daaih mv duqv dueiv yaac haic, orn yaac haic, gorngv waac mv maaih yietv nyeic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc liuc leiz ndaangc, mbenc ndaangc, bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Dorh daaih daanh, mborqv daaih daanh nyei mienh, bun nzung nyei mienh, lorz nzung nyei mienh oix zuqc bun ndaangc yiem thứ năm, thứ sáu, zaih yietv taux thứ bảy. Hnangv ih ndorm yie bất ngờ bieqc daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc cingx haiz gorngv a'hmuangx bun nzung yie, yie mv jangx mangc. Weic zuqc nduoh norm ziangh hoc naaic, bueix njormh nyei ziangh hoc zaih yie maiv nangc mangc taux naaic. Yie maiv mangc ih ndorm taux naaiv haiz dongh ninh gorngv liuz cingx daaih lorz nzung, daaih la'guaih mungh mungh longx longx nzunc jienv mingh hnangv. Zoux naaiv jangx mbuo haiz jiez gorn naaic zoux mv maaih yietv mv maaih nyeic nyei oc. Oix zuqc hoqc dangh liuz duqv zaaix haic nyei lorz nzueic haaix zuqc lorz mv buatc. Torngv ziangh hoc bun mbuo. Naaiv naaic cingx daaih mbuo oix zuqc mbenc ndaangc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oix zuqc mbenc sung maaih ziex nyungc. Mbenc ndaangc yiem haaix nyungc? Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo gu'nyuoz naaiv jaa-dorngx longc buoqc zaangc, longc fu-sux Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc liuc leiz ndaangc. Mbuo nyei dangh horngz, mbuo zungv tiuv liuz ih zanc mv deix njang nyei. Se gorngv jiex mingh lauh naaic ninh maaih norm baav daic, mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc zorc. Dongh wuov âm thanh nyei jauv, âm ly, ndaanh, mikv, ziex nyungc mbuo oix zuqc mbenc ziangx, liuc leiz ndaangc jiez gorn buoqc zaangc. Siec norm 55 buonc oix zuqc zorc ziangx deix jaa-dorngx, bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Youh, mikv nyei youh, mikv maaih hlang, mikv mv maaih hlang, i nyungc naaic ninh youh mv fih hnangv. Nyungc-nyungc oix zuqc haaix zanc yaac mbenc ziangx yiem naaiv maaih ziangx, haaix norm ziangh hoc nqaai maaih daaih tiuv. Mv zeiz zuov youh nqaai liuz cingx daaih mingh guangc mingh maaic. Mbuo mv liuc leiz ziangx. Ziex nyungc maaih deix dangh horngz maiv njang. Nyei hnoi mbuo koi norm wuic, janx zorqv mbuo nyei biauv muoqv, mborngz yaac maiv maaih, TV yaac mv maaih. Dongh wuov ziux njang yiem ziepc nzaangc dieh fin-saeng zunh doz norm mborngz, dinh yaac mv maaih, guatc yaac mv maaih. Mbuo buatc taux mbuo mv zorng mbenc ndaangc, mv mbenc ziangx. Naaiv mbuo nyei buonc, mbuo oix zuqc zoux ndaangc mbuo bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oix zuqc liuc leiz deix jauv sung nyei. Liuz mbuo buatc taux gorngv hnoi naaic, yie gengh haiz hnyouv maiv nangc sung hnangv maaih taan, kungx haiz kuonx jienv hnyouv hnangv. Koi wuic nyei ziangh hoc, beic bangc nyei bouh za'gengh daaih tapv jienv, guatc yaac mv maaih, mborngz ndiangx yaac mv maaih, fin-saeng zunh doz gorngv ziangx nyei yie gorngv, mv aengx norm dieh guatc naaic nziaaux buonc mv taux haiz yuoqv deix. Hnangv naaic, mbuo nyei buonc mbuo bungx ndortv naaic, mbuo mv jangx taux. Naaiv se benx, naaiv se doix zuqc mbuo zorc biauv nyei ziangh hoc. Cuotv liuz se gorngv ganh henh hnoi henh norm qangx mv maaih hnangv, mv maaih deix nor mbuo mv horpc zuqc nor zoux. Naaiv se benx mbuo mienh fin-saeng se gorngv lorz zuqc dongh hnyouv orn wuov deix dongh fin-saeng bieqc daaih buonc hnangv nor, ninh mbuo za'gengh se maiv fungc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziex dorngh se dongh mbuo nyei buoqc zaangc nyei dorngx. Mbuo zuqc liuc leiz sung mbenc ziangx naaic. Guatc hnangv naaiv mbuo zuqc mbenc ziangx. Hnangv nor ziangx qiemx zuqc yuoqv nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih mbienc. Nyungc-nyungc mbuo zuqc liuc leiz sung nyei. Hnangv naaiv E^li^yaa heuc wuov deix baeqc fingx daaih liuc leiz zorc norm waaic norm ziex dorngh ziangx, ninh mbuo cingx daaih haih wuov ziec. Mbuo mingh taux da'faam kang. yietv nyeic zorc ziex dauh. 31 taux 35 wuov yiemc. E^li^yaa zorqv 12 norm la'bieiv ziux Yaakopv nyei dorn bun njiec nyei singx nyei fingx, se dongh Ziouv gorngv mbuox naaiv dauh Yaakopv, Meih nyei mbuox oix zuqc heuc I^saa^laa^en. E^li^yaa longc naaiv deix la'bieiv weic Ziouv nyei mengh ceix norm ziec-dorngh. Ninh aengx wetv zuonx nqing gormx ziec-dorngh, gaux an 15 gorqv wuom. Ninh zorqv zaangh an jienv ziec-dorngh gu'nguaaic, zorqv ngongh hngaqv benx yietc nqanx yietc nqanx an jienv zaangh gu'nguaaic. Ninh ziouc gorngv mbuox mienh, Zaangh biei tongv wuom daaih dox ziec nyei ga'naaiv caux zaangh gu'nguaaic. Ninh yaac gorngv, Aengx dox nzunc. Ninh aengx gorngv, Aengx dox da'faam nzunc. Wuom ziouc liouc njiec ziec-dorngh, liemh zuonx maaih wuom-buonv nzengc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv yietv nyeic zorc ziec-dorngh. Maaih yietv maaih nyeic nyei oc. E^li^yaa longc 12 norm la'bieiv. E^li^yaa longc 12 norm la'bieiv daaih zoux gorn-ndoqv ceix norm ziec-dorngh. Naaiv deix la'bieiv naaic bun cing taux deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. 12 fingx I^saa^laa^en Mienh, a'jang jiez gorn yie duqv gorngv deix wuov. Mv norm ziangh hoc mv deix 12 fingx naaic mv benx mv juangc, benx i norm guoqv. I^saa^laa^en naaic bun nqoi zoux i nqanx, zoux i norm guoqv. Ninh mbuo maiv juangc hnyouv aqv. Weic mv norm ziangh hoc Ziouv, E^li^yaa, ninh longc mv deix la'bieiv naaic oix nuqv bun I^saa^laa^en Mienh buatc taux gorngv heuc ninh mbuo oix zuqc aengx nzuonx daaih gapv daaih juangc jienv benx 12 fingx, benx yietc norm guoqv, maiv dungx bun nqoi zoux i norm guoqv. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo, Ziouv, I^saa^yaa oix longc mv deix la'bieiv daaih ziangv taux bun I^saa^laa^en Mienh bun nqoi oix zuqc aengx nzuonx daaih gapv jienv benx yietc norm guoqv hnangv. Ceix zorc ziec-dorngh bun Ziouv duqv njang-laangc. Ceix zorc ziec-dorngh bun Ziouv duqv njang-laangc, 32 yiemc wuov. E^li^yaa gorngv, weic Ziouv nyei mengh, weic Ziouv nyei mengh ceix ziec-dorngh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv E^li^yaa se benx douc waac mienh. Ninh dengv Ziouv nyei mbuox, longc Ziouv nyei mbuox ceix ziec-dorngh. Ceix ziec-dorngh mbuo maiv haih bangc mbuo ganh, maiv haih longc mbuo ganh nyei mbuox, mv baac longc Tin-Hungh nyei mengh ceix weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun Ziouv duqv zipv ceng, duqv zipv taaih. Naaiv se Ziouv nyei buonc. Mbuo nyei buonc, mbuo baamh mienh benx nie-mbung, benx la'fapv hnangv, maiv haaix nyungc jaax-zinh. Mbuo mv zeiz zoux weic bun mienh ceng mbuo, bun mienh taaih mbuo, bun mienh buatc mbuo, mv baac mbuo zoux weic bun mienh buatc Tin-Hungh, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo daaih ceix ziec-dorngh, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz daaih buoqc zaangc mienh, mv zeiz daaih taaih gong-mienh, mv zeiz daaih taaih fin-saeng, mv baac mbuo daaih taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo daaih zoux weic Tin-Hungh nyei mengh, weic Tin-Hungh nyei mbuox, bun mienh buatc, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Naaiv se mbuo juangc jienv ceix ziec-dorngh yietv nyeic nyei ceix. Yiem mbeix joux buoqc zaangc Tin-Hungh, yietv nyeic taaih ginx buoqc zaangc Tin-Hungh, 33 taux 34 wuov oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh oix zuqc maaih taaih ginx, yietv nyeic buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo zoux haaix nyungc bieqc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh? Yie a'louc oix heuc mbuo souv jiez sin daaih baaux nzung, souv jiez sin daaih fongc horc, souv jiez sin daaih doqc Ging-Sou. Fin-saeng faaux zunh doz nyei ziangh hoc, mbuo souv jiez sin daaih taaih Tin-Hungh. Mbuo maaih deix corc se mv bieqc hnyouv, mv hiuv duqv gorngv naaic, mbuo souv jiez sin naaic taaih wuov dauh fin-saeng. Mbuo doqc Ging-Sou zoux haaix nyungc oix zuqc souv jiez? Souv jiez daaih naaic, maaih yietv nyeic maaih eix leiz gorngv taaih Tin-Hungh nyei waac. Fin-saeng faaux zunh doz, mbuo souv jiez sin maaih eix leiz mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac, zipv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz taaih wuov dauh fin-saeng, mv zeiz taaih dorh leiz-baaix wuov dauh mienh. Mbuo taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Yietv nyeic, zueiz jiex mbuo zueiz, juangc jienv zueiz, souv jiex mbuo juangc jienv souv. Naaiv benx dongh hnyouv, dongh fiem horpc deix nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo maaih naaiv norm hnyouv buoqc zaangc ninh. Se gorngv meih bieqc daaih meih mv dongh hnyouv oc, meih buoqc zaangc meih nyei, yie buoqc zaangc nyei, yie gorngv nyei, meih gorngv meih nyei. Fin-saeng yie jiex zunh doz, yiem ndiev maaih dauh fien nzingc. Zeiz nyei fai? Fin-saeng zunh porv maiv duqv mengh, mbuo zueiz ndiev mbuo aengx zuqc porv mengh bun yiem mbuo nyei deic-bung hlen deix doic muangx. Hnangv naaic nor zoux daaih naaic nyauv mbuo, mbuo mv dongh hnyouv, ziex nzaeng nyei jauv. Maaih dauh fin-saeng porv mengh gorngv naaiv mbuo yiem ndiev, mbuo aengx nzipc daaih aengx gorngv mingh hnangv wuov zoux bun muangx nyei mienh, muangx mv mengh baeqc, mv bieqc hnyouv, yaac haih longc dorngc Ging-Sou, bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oix zuqc taaih ginx nyei yiem yietv nyeic. Haaix norm ziangh hoc souv jiex mbuo juangc jienv souv jiex, zueiz njiec mbuo juangc jienv zueiz. Naaiv mbuo juangc jienv taaih mbuo nyei Tin-Hungh, mv zeiz taaih dorh leiz-baaix wuov dauh mienh, mv zeiz taaih fin-saeng. Mbuo jangx jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei yietv nyeic. Dongh wuom fuqv ndorm nzengc, maaih eix leiz oix zuqc saax nzengc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv nyiemz cing-nzengc nyei bun Tin-Hungh. Saax nzengc, mbuo buatc taux ninh mbuo longc wuom doz bun wuov deix ga'naaiv ziec, doz ndorm liemh zaangc liemh ziec dorngh, zuonx wuom zungv buangv nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei hnyouv maaih zuiz laih hopv, oix zuqc bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Wuom se div kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Mbuo zuqc bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz ndaangc mbuo bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mbenc sung mbuo nyei hnyouv. Liuz dongh wuov mbuo nyei hnyouv oix zuqc nyiemz nyei bun Tin-Hungh. Hnangv maaih diuh nzung gorngv caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo naaic hnangv ndiangx zuangx jienv ndongc hlen, norm haaix zanc yaac nyiemz, haaix zanc yaac ziangh biouv. Se gorngv mbuo benx diuh ndiangx-nqaai, norm yaac biouv, norm wiangh, mv ziangh biouv, hnangv mbuo zuangx ga'fei nyei mienh, mbuo daaih wetv guangc goix guangc. Tin-Hungh yaac hnangv nor. Se gorngv mbuo maiv nyiemz bun Tin-Hungh, maiv ziangh biouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix goix guangc zorqv wuov douz. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv longc wuom fuqv mbuo nyei hnyouv, nzaaux nyei hnyouv cing-nzengc daaih, doz wuom buangv nzengc zuqc buov qui nzengc mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei loz-hnyouv, loz-zuiz, bun buov mietc nzengc, bun Singx Lingh nyei douz buov mietc nzengc. Mbuo dauh dauh nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc. Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh nyei douz njiec daaih buov bun mbuo nyei hnyouv jorm njiec daaih, buov nzengc mbuo nyei yietc zungv loz-maengc nyei jauv, mietc nzengc bun Singx Lingh bieqc daaih yiem buangv mbuo nyei hnyouv, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, zorc mbuo nyei ziec-dorngh bun Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz, setv mueiz naaiv haaix nor, ninh mbuo juangc jienv ceix ziangx liuz, doz ziangx wuom liuz, E^li^yaa daux gaux tov Tin-Hungh. E^li^yaa daux gaux tov Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Yiem 36 taux 37 wuov yiemc, E^li^yaa daux gaux tov Ziouv bun douz yiem lungh njiec daaih buov ziec wuov deix ga'naaiv. Maiv zeiz haaix dauh baamh mienh buov, mv baac Tin-Hungh ganh bun douz njiec daaih. Mbuo haih hungh hec nyei fai? Mbuo haih zoux duqv nyei fai? Mbuo haih daux gaux tov Ziouv bun douz yiem lungh njiec duqv hnangv E^li^yaa nyei fai? E^li^yaa se haaix dauh? E^li^yaa yaac baamh mienh hnangv mbuo. E^li^yaa zoux duqv, mbuo yaac haih zoux duqv, se gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic, Yesu gorngv, se gorngv mbuo nyei sienx fim longh norm lai-jaaix nyei nor, mbuo zungv haih suiv duqv mbong, heuc mbong suiv duqv njiec wuov koiv. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo zoux duqv nzengc. Bangc kaux Yesu nyei qaqv, mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux setv mueiz Tin-Hungh bun douz yiem lungh njiec daaih buov qui deix ga'naaiv ziec, zuangx baeqc fingx naaiv haaix nor zoux? Deix zuangx mienh zoux haaix nyungc oc? 36 taux 39 wuov yiemc, 38 fai hnangv yiem fiev deix. 38 yiemc oc, Ziouv ziouc bun douz yiem lungh njiec daaih buov ziec nyei ga'naaiv caux zaanh, caux la'bieiv, caux nie qui nzengc, yaac buov yiem zuonx nyei wuom nqaai nzengc. 39, zuangx baeqc fingx buatc liuz naaiv deix sic, ninh mbuo puoqv njiec ndau gorngv, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh. Naaiv mv norm ziangh hoc setv mueiz E^li^yaa daux gaux zoux, tov Tin-Hungh zoux horngh nyei sic, liuz douz yiem lungh njiec daaih bun deix mienh zuangx baeqc fingx buatc. Ninh mbuo gengh hiuv duqv dingc mv norm ziangh hoc Tin-Hungh oc, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh. Ninh mbuo puoqv njiec ndau baaix zaangc Tin-Hungh, puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Daauh dangh E^li^yaa naaic ninh mbuo maiv dau. Mv baac yiem taux mbu'ndongx 30 wuov yiemc, E^li^yaa heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo ziouc daaih. Daaih juangc jienv dongh fiem horpc eix juangc jienv ceix. Ceix ziangx liuz buov ziec, buov ziec nyei ziangh hoc naaiv nor, ninh mbuo buatc taux mbuoqc horngh nyei sic, zieqv duqv naaiv dauh se Ziouv se za'gengh Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc gueic njiec ndau baaix gorngv, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh. Mbuo zieqv duqv mbuo nyei Ziouv haaix dauh? Mbuo nyei Ziouv se haaix dauh? Mbuo haih gorngv Ziouv se Tin-Hungh hnangv naaiv deix I^saa^laa^en Mienh nyei fai? Mbuo gaamv duqv gorngv nyei fai? Mbuo nyei Ziouv haaix dauh mbuo gaamv duqv gorngv nyei fai? Zieqv duqv nyei fai? Ih ndorm setv mueiz nzutv zunv, nzutv zunv ih ndorm nyei houx-dauh gorngv zorc ziec-dorngh. Yie nyei Ziouv se haaix dauh? Cuotv liuz, Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv waac naaic bun taux mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo camv mienh oc, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac corc se aengx zaangc ganh dauh zienh camv jienv. Yie hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh? Da'nyeic, buoqc zaangc Tin-Hungh aengx zaangc ganh dauh zienh camv jienv fai? Hnangv naaic ih ndorm mbuo hoqc liuz, se gorngv maaih nor mbuo oix zuqc zorc oc. Yie qiemx zuqc zorc haaix norm dorngx? Yie qiemx zuqc zorc haaix norm dorngx? Da'faam, ndorm muonz daux gaux nyei jauv maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor longx, mv maaih oix zuqc zorc, oix zuqc jiez gorn aqv. Se gorngv mbuo aengx mbungh mbienv jienv mingh taux haaix zanc nor, hiuv duqv gorngv mbuo cingx daaih zieqv duqv Tin-Hungh dauh. E^li^yaa gorngv mbuox deix zuangx mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh mbienv naaiv deix i diuc jauv mingh taux haaix zanc, zaangc Tin-Hungh aengx zaangc mienv caux jienv. Hnangv naaic oix zuqc zorc. Se gorngv mv maaih daux gaux, doqc Ging-Sou maaih nyei fai? Mv maaih oix zuqc zorc, oix zuqc hoqc, oix zuqc doqc jiez gorn, oix zuqc jiez gorn doqc aqv. Yie sienx gorngv meih mbuo maaih mienh camv, mbuo jiu-baang doic maaih camv mienh maiv doqc Ging-Sou. Maaih deix mbuo naaic ziangh hnyangx zungv doqc Ging-Sou. Mbuo sienx maaih fai mv maaih? Yie mv buatc daaih yie mv gorngv haaix dauh, mv baac yie sienx gorngv maaih, sienx gorngv maaih mienh ziangh hnyangx mv doqc yietc yiemc Ging-Sou. Yiem hnyangx-gorn taux ih hitv mv gaengh doqc yietc yiemc, maaih nyei fai? Gaamv duqv gorngv, gaamv duqv gorngv mengh yiem naaiv nyei fai? Yiem hnyangx-gorn taux ih hitv mv gaengh doqc yietc yiemc Ging-Sou. Maaih deix ziangh norm leiz-baaix zungv mv doqc yietc yiemc Ging-Sou. Mv gorngv ziangh hnyangx mv baac yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz mbuo zungv mv doqc yietc yiemc Ging-Sou. Maaih deix mbuo ganh zungv mv doqc mv baac daaih taux leiz-baaix dorngh buoqc zaangc nyei ziangh hoc, hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo zorqv điện thoại daaih zei game mangc phim leiz-baaix. Jiez gorn mangc taux setv mueiz, mienh zoux leiz-baaix ziangx ziouc jiez sin daaih jienv nzuonx. M'deix mienh naaic ziangh seix zungv mv doqc, mv daan gorngv ziangh hnyangx. Weic zuqc nor mingh doqc mbuo yiem biauv mv doqc nyei mienh mv baac mbuo daaih taux gengh dingc hnyouv zueiz jienv nziex nzingx setv nyei muangx fin-saeng muangx jiu-baang doqc nor mbuo aengx duqv haiz. Mv baac daaih taux nuqv jienv m'zing mangc zei game deix nor, ninh mbuo daaih liemh haiz zungv maiv haiz, mienh doqc ninh zungv maiv haiz. Hnangv naaic nor, ziangh hnyangx zungv mv haiz, ziangh seix zungv mv haiz, yietc yiemc Ging-Sou. Hnangv naaic nor, qiemx zuqc zorc mbuo ziex dauh norm dorngx, oix zuqc zorc. Hmuangv doic maaih dongh fiem horpc eix nyei fai? Oix zuqc zorc. Se gorngv maaih nor, mv maaih oix zuqc zorc. Se gorngv hmuangv doic mv maaih dongh fiem horpc eix, oix zuqc zorc. Mv dungx zuov. Ih ndorm mbuo buatc taux gorngv zorc ziex dorngh naaiv se zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei fiem-fingx nyei oc, zorc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Hmuangv doic maaih dongh fiem horpc eix horh nor nyei, mbuo ziouc maaih qaqv sienx longx Tin-Hungh. Mbuo ziouc haih maaih qaqv sienx wuonv mbuo nyei Ziouv, mbuo aengx haih ceix duqv mbuo nyei doic faaux. Mbuo hmuangv doic maaih horpc fiem dongh eix, mbuo ziouc haih maaih horpc fiem dongh eix caux mbuo jiu-baang doic. Yie caux jiu-baang doic maaih dongh hnyouv nyei fai? Naaiv naaic mbuo, yaac naaic yie ganh, maaih fai mv maaih? Yie caux jiu-baang doic maaih dongh hnyouv nyei fai? Maaih deix mbuo ganh nyei ndau gorngv, gorngv gouv gorngv waac, maaih deix baav dorngx zoux daaih jiu-baang doic zoux mv yaauc liuz buatc wuov dauh daanh. Liuz mbuo zueiz ga'hlen mbuo normh zaeng haic gorngv, naaic ninh mbuo mv zeiz yie. Naaic dongh hnyouv nyei fai gorngv joux waac naaic? Hnangv naaic oc, mbuo taux gorngv jiu-baang se Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo benx jiu-baang Ziouv nyei sin, mbuo juangc jienv dongh fiem dongh eix, juangc jienv ceix, juangc jienv zorc, juangc jienv zaah. Mbuo mv haiz zeiz gorngv haiz mienh daanh mbuo ziouc gan jienv daanh, haiz mienh ceng mbuo gan jienv ceng. Naaiv nyungc naaic, i mbungh mbienv i diuc jauv oc. Mienv yaac gan, Tin-Hungh yaac gan, nziaauc hlo gan nziaauc, hlo gan hlo. Naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei ziex dorngh qiemx zuqc zorc. Se gorngv maaih mv deix nor longx, mv maaih oix zuqc zorc. Dongh mbuo buatc taux E^li^yaa longc 12 norm la'bieiv daaih ceix ziex dorngh, se maaih eix leiz heuc mbuo oix zuqc yiem jiu-baang gu'nyuoz juangc jienv dongh hnyouv horpc fiem dongh eix. Gong-mienh ganh maiv haih ceix duqv jiex, fin-saeng ganh maiv haih ceix duqv jiex, jiu-baang ganh maiv haih ceix duqv jiex. Mv baac qiemx zuqc fin-saeng, qiemx zuqc gong-mienh, qiemx zuqc jiu-baang doic juangc jienv ceix jiex Ziouv nyei jiu-baang. Hnangv naaic mbuo oix zuqc heuc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv ih ndorm mbuo hnamv daaih yie gorngv daaih, yietc ndaauv nyei gorngv daaih maaih deix baav zuqc mun zuqc nyei, tov Tin-Hungh bangc zuiz. Liuz mbuo souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo juangc jienv daux gaux yaac zaah jienv mbuo ganh mingh. Mbuo nyei ziex dorngh se longx fai waaic, yie qiemx zuqc zorc haaix norm dorngx, mbuo tov Ziouv nyei qaqv tengx mbuo. O Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dunh yunh nyei Tin-Hungh, maiv maaih dorngx nqemh nyei Tin-Hungh. Ziouv dongh benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo zaangc meih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv baac yie mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc yie mbuo corc se aengx dorh ganh dauh zienh daaih zaangc, aengx zoux bun Ziouv Tin-Hungh meih nouz yie mbuo, hnangv zinh ndaangc Aa^hatc Hungh zoux bun Ziouv Tin-Hungh nouz wuov nor. Ziouv aac, tov Ziouv guangc nqoi yie nyei zuiz, guangc nqoi yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic nyei zuiz, dongh jiex daaih yie mbuo zoux ziqc zuiz, zoux dorngc meih Ziouv Tin-Hungh wuov, dongh yie mbuo nyei ziec-dorngh, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo dorh mbaan zienh, dorh miuc-mienv, dorh zienh bieqc daaih zaangc, zoux waaic yie mbuo nyei ziec-dorngh. Liuz yie mbuo duqv sienx meih Ziouv Tin-Hungh daaih mv baac yie mbuo corc aengx longc naaiv deix mienv nyei leiz bieqc daaih zorpc jienv zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yie mbuo gengh dorngc hlo. Ziouv aac, tov Ziouv meih nyei Singx Lingh koi nqoi mbuo dauh dauh nyei lingh wuonh m'zing, koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih buatc duqv zien, haih zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh se haaix dauh, mbaan zienh se haaix dauh, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo haih dongh fim horpc eix juangc jienv ceix Ziouv nyei sin, ceix yie mbuo nyei ziec-dorngh, ceix Ziouv nyei jiu-baang, bun yie mbuo haih laanh ceix laanh, haih juangc jienv dongh fim horpc eix nyei ceix ziangx, liuz weic Ziouv nyei mengh ceix bun Ziouv duqv zipv njang laangc, bun lungh ndiev mienh yaac zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, bun jiu-baang doic yaac haih zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, dongh setv mueiz dongh deix baeqc fingx mienh gueic njiec nyiemc gorngv, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Ziouv se haaix dauh? Yie mbuo zieqv duqv Ziouv, yie mbuo nyiemc Ziouv hnangv haaix nor? Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo ih ndorm nyei m'zing nqoi, yie mbuo nyei hnyouv gaengh, yie mbuo lingh wuonh nyei m'zing nqoi, haih buatc Ziouv Tin-Hungh, zieqv duqv meih Ziouv Tin-Hungh, zatv yie mbuo ganh njiec daaih nyiemc yie mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz aengx dorh baamh gen ziex nyungc jauv daaih zorpc jienv zaangc Ziouv. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei loz-fiem-fingx corc se mv tiuv naaiv. Ziouv Tin-Hungh maiv oix longc naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc ziec-dorngh daaih zaangc meih. Ziouv aac, tov meih guangc nqoi nyei zuiz, tov Ziouv nyei Singx Lingh bun qaqv mborqv yienx Ziouv nyei waac gapv yienx an jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo jangx jienv dorh daaih longc dongh ih ndorm yie mbuo duqv haiz nyei waac, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc haih buoqc zaangc duqv horpc meih Ziouv, fu-sux horpc meih Ziouv nyei hnyouv, bun Ziouv nyei mengh duqv zipv njang laangc, bun mienh zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh meih. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.